Azul fell-awen akkelli, azul d aḥmayan, amek tettilim? Wa kan ad s-iniɣ, yiwen ujewwar. Yiwen ujewwar deg zeɛma Kabil. Karim Ṣayfi-agi, d aqbayli, ad k-iqqar, ḥna neɛreb, nleɛbu كأس عرب، كأس العرب، مسلمين عرب، Leqran عرب، inɛel ddin n Ṛebbi-inek, ay rreska. Ay rreska, ay rreska. Nekk ad k-d-iniɣ, je suis kabyle, je suis africain, je suis berbère, amaziɣ, je suis fier. Nekkini, drapeau-inu, ha-t-a, d tigi. Drapeau-inu mačči d tin n Msali Lḥaǧ. Nekk Leqran-inu d ccrab. Je préfère être d acraybi, être d aqmarǧi. Jamais qebleɣ ad iliɣ d aɛerbub neɣ d ineslem, jamais de la vie. Ad iliɣ d acraybi, d aqmarǧi, ur ẓriɣ ad iliɣ n'importe, ad iliɣ d akrapu, ur ttiliɣ ara d aɛrab. Impossible. Impossible. Tleɛbeḍ abalun di Lqaṭer, acḥal akka i yenza laṣel-ik, acḥal? Acḥal les dollars, acḥal, inaɣ-id? Acḥal ad tzenzeḍ wagi? Wagi uzzlen fell-as idammen. Wagi uzzlen fell-as idammen, kecmen yergazen lḥebs, leḥbus, ar ass ur d-ffiɣen ara fell-as ǧalebba. Fehmeḍ? Wagi uzzlen idammen, acḥal idammen yuzzlen ɣef tmurt tamaziɣt? Acḥal idammen i yuzzlen? Ḥaca idammen n Iqbayliyen d Imaziɣen i yettazzalen di tmurt Tafriqt Ugafa. Idammen n lalla-k Bexta-agi, neɣ lluɣa lɛarabiya-agi-inek, ay rreska, a ccmata, jamais uzzlen, jamais. Ḥaca idammen n yemma-k, n yessetma-k, nni ttawin akkenni znuzun-tent i Lkaɛba Crifa, lɛerbub-agi, yerna k-iqqar, nensa lmaḍi, nensa lmaḍi, inɛel ddin n Ṛebbi-k, nensa lmaḍi. Ha? Tettuḍ yemma-k keččini, zeɛma tettuḍ yemma-k. Ay aṭeḥḥan, a ccmata. Ah, d aqbayli keččini, ah. Ur tettneḥcameḍ. Ẓriɣ ad iliɣ un juif, un crapaud, akken i wen-d-nniɣ, acraybi, aqmarǧi, ad iliɣ d arxis, d iẓẓan, d abaṭar, d ddin n Ṛebbi, d aḥraymi, jamais ad iliɣ d aɛrab. Wa lukan ad teqqim ddunit dqiqa. Jamais de la vie. Jamais ad cehdeɣ i rxis-nni n Muḥemmed-nwen, jamais de la vie. Jamais ad yers uqerruy-iw ar lqaɛa s Allahu Akbar-nwen. Jamais. Nekk Ṛebbi-inu zeddig d amelḥan. Ṛebbi-inu d afus-iw, d aqemmuc-iw, d ameẓẓuɣ-iw, d allen-iw, ah, d ul-iw. D wagi d Ṛebbi-inu nekkini, d ifassen-iw, d iḍarren-iw. Ah, d Ṛebbi-inu, d wagi d Ṛebbi-inu. Fehmem? Nekk Ṛebbi-inu ur yettẓalla ara fell-as, Ṛebbi-inu ur yettẓalla ara ɣef lɛibad. Ṛebbi-inu nekkini, d leɛnaya. Ṛebbi-inu nekkini, il est responsable de moi. Netta i yi-iḥekmen, mačči nekk i t-iḥekmen. Ṛebbi-inu d netta i yettḥadaren fell-i. Ur ttḥudduɣ ara Ṛebbi nekk akka i tettḥuddum kunwi. Ad tenɣeḍ fi sabilillah. Ha? Ad tbeddleḍ laṣel-ik ɣef laǧal n Waɛraben, ur tsetḥiḍ, ur tneḥcameḍ, kksen-ak kullec. D acu k-ǧǧan i tmurt taqbaylit, ay yiwen uṭeḥḥan? Ha? Tura ma i tudrin teqbayliyin i d-tekkreḍ tleɛbeḍ abalun, anwa kem-isḥefḍen abalun? Tmurt, tamurt taqbaylit, ur k-ssineɣ ara nekkini, ur ḥwaǧeɣ akk ad k-issineɣ. Wallah ma ḥwaǧeɣ akk ad issineɣ Ṛebbi, Ṛebbi-inek akk. Tfehmeḍ? Ay yiwen ccmata, ur tesneḥcameḍ, ur tsetḥiḍ. Ḥna ɛreb, ḥna nleɛbu dak lɛerb. Nta ɛerbi, nta crapaud, nta xabit. Ay ar la race, ay ar zerriɛa, ur tettneḥcamem, ur tsetḥim. Ah, ur tettneḥcamem, ur tsetḥim. Amig akk i d-ikkren ar lvuṭ, après tout ce qui s'est passé, ulac leḥya, ulac lḥecmat. Aytmaten-nsen ad ttawin ar lḥebs. Amig yefkan afus, ad keččmen s ixxamen, ad ttalin tilawin, iǧadarmiyen, iɛerbuben, ipulisen iɛerbuben, ad xedmen tir di tmurt taqbaylit. Ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Wellah ma tsetḥim, ma tettneḥcamem. Ha? C'est incroyable, mais vrai. C'est incroyable, mais vrai. Ah, Karim Tabbou. Mon drapeau, c'est celui-là, mon drapeau. Ah, ton drapeau. Ah, teččiḍ-tt-id i lḥebs, a yir zzerriɛa. Twaliḍ ton drapeau, atan wwin-k ɣer lḥebs. Nekk, mon drapeau, c'est celui-là. U yernu ur yettawin ara lḥebs. Nekkini Ferḥat ur yettawi ara lḥebs. Le MAK ur yettawi ara lḥebs. Mon drapeau, c'est celui-là. Imaziɣen ur yettawin ara lḥebs. Tfehmeḍ? Keččini, yiwwas ad d-tneṭqeḍ s drapeau n warraw n leḥram, s drapeau n Émilie Bisquet, wwin-k ɣer lḥebs. A yir zzerriɛa. Ah, arraw-ik akk traumatisés. Ton drapeau, c'est celui-là, keččini daɣ, yiwen, winna usekkak deg. Ɣur-k ayen ara twaliḍ. Fehmem, win yeṭṭfen taqacuct kan, ad ikumaṣi ad yettbeccic Iqbayliyen. Anwa k-yessawḍen ar tqacuct-nni, d Leqbayel, neɣ ala? Ah, win yulin kan ad ikumaṣi ad yettbeccic Iqbayliyen. Wellah, ma tsetḥim, ma tettneḥcamem. Akken tellam. Win yeṭṭfen taqacuct ad ikumaṣi ad yettbeccic Iqbayliyen. Am Saɛdi, l'Algérie, elle est dans la merde. Oui, l'Algérie dans la merde, ah. Yemma-k ur tt-twalaḍ ara, elle est dans la merde. Ah, aɣrib ur t-twalaḍ ara, il est dans la merde. Ah, Friḥ ur tt-twalaḍ ara, il est dans la merde. Ah, twalaḍ kan l'Algérie. Ah, twalaḍ kan Murad Yili. Oui, ils sont dans la merde. Ils sont dans la merde, axaṭer le MAK isbedd-asen ayen, ixdem-asen asnan ukermus i taɣect-nsen, ur zmiren même pas ad sbelɛen lḥaǧa. A yir zzerriɛa. Mi win yulin kan ad d-yettbeccic Iqbayliyen. Jamais i ddunit ad ssiwḍeɣ ad becceɣ Aqbayli. Jamais i ddunit. Ma becceɣ Aqbayli, becceɣ yemma. Ma becceɣ Aqbayli, becceɣ baba. Ma becceɣ Aqbayli, becceɣ laṣel-iw. Becceɣ tamurt taqbaylit. C'est malheureux. C'est malheureux anda tessawḍem. C'est malheureux anda tessawḍem. Ah, c'est malheureux anda nessaweḍ ay Iqbayliyen. Ar melmi ara naki? Ar melmi ara tettwalim d ayen yellan? C'est transparent, ulac acu yeffren. Bɣan ad ken-rekḍen, bɣan ad ken-rren, yessetmaten-nwen ad t-rren d leqḥab, ad ttalin fell-asent, ad ken-rren la Kabylie, ad tt-rren d lburdel n Waɛraben. Ad xedmen un bordel, u kečč ad tettferriǧeḍ, ad tettenkisiḍ ahat. Yerna s-tiniḍ i uǧadarmi-nni, leɛnaya-k, efk-iyi 20000, ahan tuliḍ ɣef yemma, efk-iyi 40000 ay aǧadarmi neɣ a ccix lǧameɛ, atan tuliḍ weltma. Neɣ ad tettawiḍ tameṭṭut-ik i iǧadarmiyen d ipulisen akka txeddem tura. A yir zzerriɛa. Ur txeddmem, ur teččim bien, ur tezhim, ur tefriḥem, ur tvoyagim, u mazal taḥya Butebul. Qqimet fell-as ma d kenwi d irgazen. Ad tettwalim acu yeḍran. Mesṭafa Ɛekkuc iruḥ ad yerwel ar l'Espagne. Daxel lbabur, daxel la barque teččur d aɛraben. Sersen-ten-id i sin yid-sen, parce que d Leqbayel, bɣan ad ten-ḍeggren ar daxel lebḥer. Wwin-ten-id akken s lqecc bezgen, sensen-ten akken i daxel la cellule, s lqecc-nsen bezgen. Wwin-ten ar lḥebs, skerhen-asen lḥayat-nsen, ad sen-ttekksen ɛeryan, parce que d Iqbayliyen. Kra n win yellan d Aqbayli ireggem-iken-id. Kra n win yellan d Aqbayli ireggem-iken-id axaṭer tessusmem. Ha? Tessusmem ɣef Naɛima Ṣalḥi, tessusmem ɣef Ben Sdira. Iḍelli kan a wen-yeqqar belli ad ken-nesserɣ. A wen-yeqqar yewweḍ-iyi-d lexbar ad terɣem. Terɣem neɣ ala? Yesserɣ-iken neɣ ala? Voilà. U yerna tessusmem. D Ferḥat kan i ta! Ad win id-igeddem tanegḥelt Ferḥat, ta! Sinka, Ḥmed Aberkan. Nekki kan umi tzemrem. Nekkini. Umi tzemrem. C'est incroyable. C'est incroyable. Mon drapeau, mon drapeau, c'est le drapeau du MAK. Akka, le MAK, ccah yehwa-yi. Ça va? Mon drapeau, c'est le drapeau kabyle. Le MAK. Ccah yehwa-yi, le MAK. Yumbeɛd. Mon drapeau, ha-t-a. Ha-t. Ad iḥrez Rebbi tamaziɣt-iw, ad iḥrez Rebbi l'Afrique. L'Afrique n'est pas arabe. Les Kabyles ne sont pas arabes. On peut pas être arabe. On parle pas cette langue. U mačči yiwen idammen-nneɣ, ah. Atan, atan a sidi, init-iyi-d le colonel arabe-agi tesɛa. Colonel Boumediene. Leɛmer yesṭerḍeq takarṭuct. Neɣ le capitaine Bouteflika, i d-yekkren di Weǧda, armi d asmi tefra lgirra. Neɣ Ben Bella, yesṭerḍqen la poste am wakar yettaker iṣurdiyen. Ruḥen ar netta ad Ayt Ḥmed, ad sṭerḍqen la poste ad d-awin iṣurdiyen i winat, i imjuhad, iruḥ yuker iṣurdiyen, iruḥ ar l'Espagne. Ah, tsetḥim ur tettneḥcamem. Tesɛam irgazen kunwi. ما عندكمش رجال يا العرب. Rakum, de toute façon, vous avez dépassé les limites. Leqbayel-agi yessusmen diɣen, rrxas-agi, les KDS-agi kulli, ah, ad trekḍem Iqbayliyen iḥurriyen, tuɣalem armi ad tessekcamem iǧadarmiyen ar tudrin. Deg wasmi d-cfiɣ i ddunit nekkini, jamais yezmer uǧadarmi ad yekcem ar taddart. Jamais de la vie. Yallah, cfiɣ yiwen yenɣa arraw-is, yenɣa tameṭṭut-is. Ma ruḥen-d iǧadarmiyen. Ar d netta i yeprésentin iman-is. Ih, ma bɣan ad ẓren. Ur zmiren ara, ils peuvent pas rentrer dans un village. Ass-agi ad tebɛen taqcict arma d taddart, ad tt-id-ttḍragin, yerna ad tt-xezzren, ad tt-ttferriǧen. Yerna tiḥdayin-a ṣafi ur tteffɣent ara. Ṣafi ilaq ad tels aǧerbub. Acuɣer ttlusunt lḥiǧab ay iṭeḥḥanen? Parce que ur sɛint ara tagmat. Ur sɛint ara Leqbayel ad t-ikafḥen. Keččini ma telsa-d bien, weltma-k neɣ acu s-teqqareḍ? Ad teffeɣ ara akkenni kemmini, ah. Acu ad texdem ad tels lḥiǧab? Ahan yerbeḥ-ik waɛrab. Terra-tt d tarit d taɛrabt. Tekkseḍ-as sser. Tekkseḍ-as llebsa-nni n lejdud-ik. Ay axewwaf. Ffeɣ a weltma, win i kem-id-iqerben siwel-iyi-d. Ad mmteɣ ɣef weltma. Ad mmteɣ ɣef gma, ad mmteɣ ɣef tmaziɣt, ad mmteɣ ɣef ddin n Ṛebb, laṣel-iw. Anda ara nessiweḍ ay atmaten? Tenɣam-aɣ, tenɣam-aɣ, teskuffrem-aɣ. Mon drapeau d wagi, ata, mon drapeau d wagi. A Tebboune, ruḥ ṭaxxer-aɣ. Ya Cengriḥa, ruḥ ṭaxxer-aɣ. Ya la vieille carcasse. On est des Kabyles, on est des Kabyles, on est des Amazighs, on est fiers. On a une histoire. On a des valeurs mieux que vous. Ya lxawana, ya les escrocs, ya les voleurs de ma patrie. راكم تسرقوا في بلادي يا ولاد الحرام. ها راكم تبيعوا، ها 300 مليار i Palestine. Ur tsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ. Yiwen ukanadi ur tesɛiḍ ara. Din Ṛebbi-k. Terniḍ 100 millions, neɣ acḥal, neɣ 300 millions i Tunes. Ay yiwen ccmata. Ah, tes Algériens, déjà widak ivuṭin fell-ak ay aɣyul. Neɣ rrxas-agi kan i d-ibedden en Kabylie, ur sɛin ara acu ara ččen, tabaṭaṭa, tacekkurt uyefki ur tt-sɛin ara. Ah, kečč tettakeḍ iṣurdiyen. D aɣenǧa, medden, yettseqqi kan ar berra. Aɣenǧa meskin jamais yečča, ẓriḍ? Aḥlil. Ma i wacu yenfeɛ uɣenǧa, ih? D aɣenǧa. Président de la République d aɣenǧa, yettseqqi ar berra. Aḥlil. Aḥlil, aḥlil. Dagi ara wen-d-iniɣ, vive la Kabylie. Je suis un Kabyle, je reste un Kabyle, je ne suis pas arabe, je ne suis pas musulman, jamais de la vie. Moi, lejdud-iw nekkini, c'est pas Mohammed. Je n'ai rien à voir avec votre Mohammed qui est à des milliers de kilomètres de chez moi. Je n'ai rien à voir avec lui. Je n'ai rien à voir avec votre Mohammed, ou votre Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, ou votre Allah, ou sallallahu, ou salam alaikum, ma Kabylie avant tout. Qqareɣ salam alaikum, qqareɣ azul. Aẓ-d ar wul. Nekkini, mačči d Muḥemmed i d lejdud-iw. Nekkini, laṣel-iw d aqbayli, d amaziɣ, d afriqi. Mulac akk, je suis de l'Afrique du Nord. Mulac akk. Mu d-ufiɣ ara. Temḥam akk l'histoire, mais je suis un Africain. Je suis dans l'Afrique du Nord, je suis africain. Mais ça veut dire quoi? Ça veut dire je ne suis pas arabe. Lamzegga-twen. Lamzegga-twen. Mi ara d-tinim Lǧazair ɛarabiya, init-d Lǧazair Ifriqiya ɛarabiya. Ma d irgazen i tellam. Ur tezmirem ara. Parce que c'est un mensonge ur nettɛedday ara akk. Parce que Lǧazair ɛarabiya ad iɛeddi. Parce que c'est vrai, llan waɛraben i Lezzayer, c'est vrai. Llan, les Bnu Hilal llan, kecmen-d. Bnu Nafaɛ yeǧǧa-d laṣel-is, yeǧǧa-d ayen at tarix-is, d'ailleurs, xedmen-as lǧameɛ, xedmen-as la statue. Win akken i yettawin tiḥdayin tiqbayliyin neɣ tifriqiyin, yeznuzu-tent i Lkaɛba Crifa. Win akken i wen-yezlan Dihya. Ewa, d aya ara d-nini. De toute façon, moi, je suis kabyle, je suis fier. Mouah. Je suis amazigh, je suis mouah. Je suis un Africain. Ah, je suis un Africain. Je suis fier. Xeẓreɣ akk daxel-agi. Ma d afeɣ aɛerbub i l'Afrique du Nord ulac-it. Akk toute l'Afrique. Nous, on n'est pas des Arabes. On n'est pas des musulmans. Vous êtes venus nous briser, nous coloniser. Elle n'acceptera jamais. Tôt ou tard, tôt ou tard, ستعود المياه إلى مجاريها. On n'est pas musulman. On ne peut pas être musulman en Algérie. C'est impossible. L'Algérie, c'est Mohamed تاعكم, il n'est pas né en Algérie. Il n'est pas né en Algérie. Vous savez même pas où est-ce qu'il est né, ou amek la date de naissance-ines. Hein? Chaque année, ad tbeddilem s 10 ayyam. Lmawlid Nnabawi le 12, Lmawlid Nnabawi le 25, Lmawlid Nnabawi, ur ẓrin ara même pas ilul. Ma ilul, melmi ilul, ur ẓrin ara même pas anda ilul. Ttawim lweqt yis-neɣ dagi. Tanemmirt-nwen.